ma usun, et kui sa nii pikka staasiga viiulde oled, juhu sa selle soolomängu kasvu omal nahal niimoodi iseseisvalt selgeks viib. Ma ei tea, et aga lannetid ja saksofonid, ma ütlen ausalt, et meil ei ole neid olnud, et kas te tohud teate mõndavad kuskilt? Ma vist on küll ütlen. Nii, tore! Aga siis on nii, et teie tõike siis meile mõni tohumängi leida juurde, mine proovi õppida, et oled alati tehetunud kui. Ja siis ma arvan, et üle homme hommikul soovis. Kevin! Raimo või sellel ajal veel Raimund Tiisel sündis 7. oktoobril 1913 Riisikperes. Nissi Luteri kiriku raamatusse on kirja pandud isegi täpne sünnikellaaeg, kell 1 öösel. Ta oli oma vanemate esiklaps. 3 aasta pärast sündis Raimondi lõde Eevi ja veel 2 aastat hiljem vend Kuno Enn. Toovime näiteks esimese salli. Kas ma ikka kaasa mõtlen? Natuke võib, ma ei tea seda lugu. Okei. 1, 2, 3. Hemi mulle õpeta, kuidas saaks kord minust tantsia, sest on valla muvin jassi ning see võu muusika. Hemi mulle näita vaid mõni moode samm, kuis boksis käib. Ärge siis karke, et ühesõnaga klannet on pool, bass, ärge karke, kui trumm koheks kinni lööd, et pane ikka nii edasi ja... Teil oma aga silmad säravad, uus lugu ja võtsite ju päris uue eeskava teha. Jah, meie võtte, aga... Thank you.